falar uma coisa? Hi! Here is Brazil! Mas onde a gente está agora mesmo? Beira-mar. Nesse pátio, Beira-Mar. This place is Beira-Mar Beira-Mar. em inglês? Principal Street in Florianópolis. Yeah, this is the main street. Yeah. And what does it mean, Beira-Mar? Huh? Beira-Mar. What is mar? Mar is The sea.